Kãngã na yɩl la gimdã pʋgẽ bɩ pekra ra wa t'a paam n tʋm gimdã tʋʋm sa sɩda bãngdbã soka bãngdbã masaan kãnga tɩ bãngdbã yeele sãn mikame tɩ log tõe n bãngr wɛɛngẽ la tɩ tɩɩm wɛɛngẽ a pa tar bãaga la a pa na wa ne conséquence pag meng laafɩ wã zugu. Bãngdbã yeelame tɩ yel ka ye pag rɩk wala tɩɩmã pikiiri tɩ wala n na yɩl n kẽng pekra taoore paam n loe noor n baase maa maan gimdu. Bãngdbã yeelame tɩ bãmb pa tar vẽenem sẽn tõe t'a yaa harame la ãmba pag yẽ sẽn na n base tɩ wẽnd me sẽn naan alhaal ninga kell yɩ boto wala yẽla sõma yɩɩd wala rẽ meng yaa sẽn na n miki tɩ pikiir ning sẽn na n maana a pa wat ne zulã ye, a sãn pa wat ne bãas pagã zugu la a pa wat ne zulã pagã zugu. Bãngdbã yeelame tɩ yel ka be la lagem ne rẽ fãa yaa sõma n yɩɩda bala Wẽnnaam yɛl la Wẽnnaam maan yaa Wẽnnaam hikma la Wẽnnaam maan tɩ kiu fãa pag fãa pekr watame tɩ yaa wa rasem dãmb saar bala t'a le yelge. Bãngdbã yeelame yaa Wẽnd meng kolg la Wẽnnaam yɛla sẽn yaa sõma n yɩɩda yaa pagã meng sẽn na n maan sugr bala tɩ baa tɩ pekrã sã n wa ay bɩ a kell maan sugr n gũ pekrã sẽn na n wa saa t'a dɩk n loeer pʋgẽ tɩ yã wã la hikmã sẽn tʋg n yɩɩde bala pa mi gãd pekrã tara wa wa pa mi a yella baa lagtɔ reta pa tar conséquence me la ne fãa yaa magb bal koa Wẽnd bal mi yella hakɩka est ce que a pa na n wa ne yelle après Wẽnd bal mi ne donc yaa sõma yẽ yɩɩda yaa pag n na n kell n bas bala ba wa ya alsal ning fãa tɩ la daana sã n wa looge Wẽnnaam zakr boor bɩ a wa loe n lo tɩ yẽ sõma n yɩɩda la sã n maaneme pa tõe tɩ no-loeera sãamame d pa tõe tɩ yaa harame la yaa sõma yaa sẽn na n basa kɔa sã n wa mik t'a wata ne bãase log tõe yãmb na sãn kõ vẽenem t'a wata ne conséquence war kãngẽ a basba lebga tɩlɛ yẽ pa segd n maande rẽnd lekr n be be la woto wallahu alam.